Witam Was pięknie. Posłuchajcie o szwoczce Jankuli. Jak się Wam to moi drzistani podobo, to mi dajcie palec do wyrchu. A subskrybujcie mój kanał, bo z tego to moi bulczyni usłyszą można, a i ludzie na drugim końcu świata. Niech ta nasza ocieszyńska rzecz idzie do tego świata przez ten internet. Wspominacie se, jako się chodzowało kiejsi hańdowni do szwoczki, gorwy paniczki, bo chłopi se na siebie jakieś galoty a ancuk dycki kupili w magazynie z obryczkami w mieście, a przeca wszystkie one były takućki. Tuż jak się chłopi zeszli na wiesielu, to byli obleczeni tak, jakby im to szyli kańsikej wewerku. Ale paniczki, jak wiedziały, że muszą iść na wiesieli, albo na jakąś większą imprezę, to se kozały uszyć obryczki u szwoczki. Najprzód jednako se musiały same kupić na to materiał, tuż jechały do miasta, do takownego magazynu. Kany były wielkucne archy szmot. Czerwione, modre, zielone, pstrokate, w kwiotki. Podle tego jaki spodek, a jaką suknię se baby chciały uszyć. No ale uszyła to szwoczka, a kiejsi na dziedzinie ludzie ją mieli fez w zocy, bo poradziła uszyć takowne obryczki z kąska materiału, że wszystkie paniczki były rade jak fazole, a chłopi się na nich dziwali, jaki są szykowne. Najprzód jednako szwoczka musiała takowną babę pomierzyć, tuż se wzięła meter, a pisała se wiela mo w życi, w pasie, a w cyckach, bo przeca suknia musi pasować, a nie śmi ją ciść, tą babę, co tą suknię będzie nosić, nie śmi ją ciść przy tańcowaniu. Potem jeszcze szwoczka mierzyła ręce, klepeta, pleca, wszystkie miary se musiała pozbierać, popisać, co by z kąska materiału uszyć cosik, w co się paniczka wypyrczy. Jak już suknia albo spodek były uszyte, to szwoczka skozała, co by baba przyszła, co by przymierzyła, jako te obryczki leżą przy ciele. Baba w sukni musiała wyglądać pięknie. Suknia nie śmiała na niej wisieć, jako na orstwi, lebo ją ciść tak, że nie poradziła dychać. Darmo, a i jako paniczka była chrupszo, szumniejszo, to trzeba było na nią więcej materiału. Na chudą wyszło mieni, ale szwoczka se kozała dycki tela samo, bo przeca roztomańte są baby, podle tego, jako ich pombuczek stworzył. Wiele razy było tak, że się chodziło do szwoczki porę razy, niż uszyła suknię mamie wiesielowej, lebo młodusze, albo dziołsze. Szwoczka wiedziała, że lepszy dycki 10 razy zmierzyć, niż się cosik urznie. Było tak, że szwoczka cosik szpatnie poszyła, tuż musiała to potem urzazać, przeszyć, ale dycki tak, co by babie było w tym dobrze. A przeca było a i tak, że takowną suknię, spodek, co se go bai starościno kozała uszyć na wiesieli, wraziła na siebie iny porę razy. Potem całe roki ten spodek, ta suknia wisiała wod Maryi, a wiele razy było tak, że starościno stłusła, a już do niej nie wlazła. Ale na wiesielu musiała być wypyrczuno. Hańdownie jak się obrykało wałaszki, to dycki szło ten żywotek jakosik wciść, a i po rokach, ale suknie, kierą uszyła szwoczka, to iny szło przeszyć. A to szwoczka poradziła zrobić. Iny se musiała za jakiś czas paniczkę pomierzyć, a obryczki, co miała małe, albo za wielki, to jegłą a niciami na maszynie przerobiła tak, że były zaś dobre, a leżały przy ciele. Suknie, które uszyła szwoczka, musiały fez wydzierżyć, bo kiejsi wiesiela były dycki na 2 dni, a babę, kiero wydawała cerę, wszyscy chcieli wytańcować, a fest wyzwyrtać. Taki materiał se paniczki kupowały na suknię, jaki materiał se paniczki kupowały na suknię, to już była jej wiec. Szwoczka im iny prawiła, że jak suknia będzie czerwiono, albo fest pstrokato, to nie ma moc dobre, bo ludzie się na wszystko dziwają, a radzi, a i obryczki obrządzą. Wspominam se, że jako kupa paniczek z małych kończyc, a i moja mama jeździła do szwoczki Jankule z Kaczyc. To była taka szykowna paniczka w okulorach, mało,
co ona wszystko poradziła uszyć. A jak kierobaba jej przyniosła materiał, z którego chciała uszyć suknię, a Jankuli się nie uzdął, bo by ją widziała w inkszym materiale, to i rzekła, bo przeca każdej babie pasuje w inkszej sukni, a szwoczka, co uszyła godnie obryczek, iny się podziwo na babę, a już wie, w czym będzie wyglądać jako straszok, w czym będzie słusznie wyglądać, a w czym będzie wyglądać jako pstrokato trusia. Dzisio chybio na dziedzinie szwoczek, co poradziły z kąska materiału tak oblyc mamę Wiesielową, że wszyscy chłopi ją potem by iny targali do tańcowania.